Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun PT Petrokimia Kayaku yang ke-44. Semoga tetap jaya dan tetap menjadi sahabat petani Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun PT Petrokimia Kayaku yang ke-44. Tetaplah menjadi kebanggaan petani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun PT Petrokimia Kayaku yang ke-44. Tetap menjadi kebanggaan petani Indonesia. Terima kasih.